nüüd näeme ka teda suures plaanis õige pea loodetavasti. Kui Kalevil märgid kukuvad, nii tulnud juba alla siit. Kaks märki on meil Kalevil vaja võtta ja laskmiskiirus igati vink. Kalev, Kalev, super, ristikõitseb ka meie aasal ja Kalev Ermits on minemas praegu peale teist tiiru siit 2-0 ja vaatame seda positsiooni. Esi praegu tundub, et siit tuleb Veegeriga veel võrdlus käib ja siit läheb tihedaks, aga Toheti ette läheb selgelt juba. Väga võimas sõit Kalev, no pea vastu. Eesti soomusrongid on omal aegadel pidanud vastu ja teinud korralikku tööd Kalevil viimane ring sõita. Kalev Ermits ka 94 pealt nüüd läbi tulnud. Ja 1.10 ja 11. Praeguse kohti vaatame, kas kaamera silm hakkabki Kalev Ermitsat jälgima, nii on ja vaatame. Eri vaatavad veel karjumas viimseid tõmbaid ka, et Kalev Ermitsal nüüd see jõuramm otses jaoks, kui see viimane tõus jääb tulla veel. No nii, hambad riski nagu Harri Kirves, nemi parimatel päevadel tuleb Kalev Ermits finisse poole ja väga võimsalt on tullud lõppu Kalev. Siin on heikus praegu Paavikovi ja Toltiga, Toltis saab ta jagu. Fakiga on ka sekundis sõitmas Kalev Ermits tegemas viimase kahe hooaja raudselt parimat sõitu. Kas see annab täna koha esi 10. Või jääb mees 15 hulka või natuke tahapoole igal juhul korralik sõitja 10. Resultaat ja Paavikovi ikkagi lööbe. Paavikovi lööb, aga jah, need teised mehed, kes siin käivad, selge see finishisse nõutud ja sellele on hea meel.